September 9 din te 35 sal Wango Konyak kun Lengri Tea Garden Khatkhati te muri kena paise. Tai laga family pra murder case suspect kuri ase, kintu tai laga body te bruises thaka bi janaise. Wango family members pra law enforcing authority ke investigate kuri kena jaldi culprit ke dhuri kena justice dibole appeal kurise. Ekta afsos khobor, September 9 Saturday din te ekta Naga manu Wango Konyak koi kena tai ke Khatkhati te Lengri Tea Garden te muri kena thaka laga, tai laga lash pa laga opor Hornbill TV khan bi thaka tate spot te jai na moikhan etu coverage kurise. Kintu etu din te moikhan etu details kinika hoi na thakise, family members khan logote bi moikhan kotha kuribole kosis kurise, hoile bi taikhan etu din te lash pa piche te police aro family members khan etu tai laga body tu loi kena Diphu Medical College Hospital te taikhan etu postmortem kuri kena, postmortem kuribole loi ja nimite Hornbill TV khan hoile bi family members khan logote kotha kuribo para nai aro police khan logote bi moikhan etu basic details tu moikhan lobo para nai. Kintu etu Saturday din te etu lash pa piche te kinika process bi jai ase, etu bi moikhan huda hudi kurise. Itya moikhan janibo para tu etu case tu itya Khatkhati Police Station te case tu registered kuri kena ase koise. Taikhan etu din te Saturday din te postmortem kuri kena itya Wango Konyak ke taikhan etu busti te, taikhan laga busti Mon District te loi jai kena funeral service bi itya loi loise. Kintu ekta kotha tu moikhan jani paise ki Wango Konyak tu bahar state pra, bahar states te thakise koise, enika hoina family members khan logote log pabole yate Nagaland te Dimapur te aha homoi family logo log napai kena taikhan rukhi thaka tu tai ghor wapas naha nimite taikhan etu chinta kurina thaka tu achanak unfortunately tai ke Lengri Tea Garden te muri kena thaka laga etu khobor paise. Itya Wango Konyak laga family members khan hoile bi etu taikhan koa hisab te, taikhan etu body jaina sa hisab te tu Wango Konyak ke tu kunba manu pra murder murai dia laga hobo koina itya family members khan koi ase. Postmortem tu hoise hoile bi postmortem results ahibole nimite tu postmortem result ahibole laga tu bishi aro time lagibo koise. Kintu itya family members khan demand kuri ase ki para tak police authorities, concerned authorities, district administration khan bi etu laga case opor bhal pra investigate kuri kena taikhan ke justice dibole itya family members khan demand kuri ase. Late Wango Konyak laga brother logote bi moikhan kotha kurise. To etu din te kinika hoina taikhan ja time te tai laga brother bi kinika halat, kinika condition te thakise, Wango Konyak laga families khan etu opor ki koi, itya moikhan tai laga brother logo pra moikhan itya hunibo. Mola kokai tu Kerala te kam kura la manu ase. Kerala te kam kuri kena tai laga, moi laga sister in law, tai la maiki bimar hoa karne, baba bi bimar hoi kena thaka karne, tai jun ke log pabo koina aha manu ase tai. Wednesday te puncha laga ase. Wednesday 1:30 te tai la flight arrival tu Dimapur airport te la ase. Acha. To ena hoi kena aha la manu tu tai moikhan la ghor te punchi na pa nai. Ena na ahi kena moikhan ena tai bisari, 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 bisari thaka de unfortunately moikhan enaka hoi kena pa tu moikhan ekdom etu tu Wednesday din te hi tai ticket tu kati loi kena hi ahi jabole moikhan last mola ma khan te bi khota koi kena ena kuria la manu ekta thakise mola kokai to. Acha. Kokai to ena hoina hi etu din punchibo, etu din hi ki ki saman khan tai la maiki bimar hoa karne ki ki khan saman khan kinibo ena kurina sita etu din ahina Thursday morning te mola ghor punchibo thaka la ase ghor te. To etu na ahina thaka major te ki hoise na koina moikhan bisari, bisari, bisari thaka de. Etu tai laga, tai na ahi thakin thaka karne moikhan already etu police, Mon police tate yate bi FIR missing la toh dina thakise so. Acha, acha. Ena koina moikhan ena koina thaki thaka la. To etu time te unfortunately enaka hoina paise. To moikhan toh family members khan toh moikhan toh etu toh ekdam deep sorrow te ase. Ekdam mon bikhai kena. Mane kali khota koi kena punchise de koina ena kurina ahibo de koa la manu toh moikhan para bi najana la jaga te. Moikhan, moi Dimapur te thaka la manu ase moi bi, hoile bi moi tak bi etu Tea garden tu etu Buru Lengri etu Khatkhati koi etu kine mati asile, Lengri Tea Estate ko ase na garden na. To etu ena khan tak to moi bi, etu khan tak ke to moi bi ekbar bi to ja nai to, jai sai nai to moi tate. Moi tak bi najana manu. Moi tak bi etu jaga bi najana manu. Etu tate moi la bhai la dead body ena pai kena moi etu tate retrieve kura to ekdam spot te moi to pura he mon pura chutu hoi jaise. Na pa to. Dead body to Khatkhati la jurisdiction under te paise. Cha bagan te paise. FIR to moikhan tate lodge nohoile bi already spot la ase to. Case to ini by default hoi jai ase. Police khan para to postmortem kuri loa piche to time to lobo. Result pabole to. Aro case khan to pura to by default hoi jaise, eku chinta nokuribi, sob sai dibo koina koa to koise. Hoile bi khali enaka hi koi kena moikhan he buhi thakile to moikhan la side para bi effort nathakile to manu bi to malik para hi eku nokurile to tahan la kam to tahan to kuribo pare, hoile bi moikhan para ekdam mon bekha to moikhan bhat janibo la mon ja la ena la bi nohoi na justice to lagi lage. Kile koile to kokai to next morning moi la ghor te punchibo laga la manu ekjon ena hoi ja to ekdam beya lagi kena kun te bi kobole na pari kena family member moikhan to mon bhitor te hi kandi kena ena hoina eta tak ena bohi ase. Acha, to etu eku suspect? Suspect ena khan la to sir eku nai o. Ki hoise najane. Dimapur to already punchi na tai station te thaki na phone kura la ase. Acha, nohoile bi tai la body te eneka manu para mari dia laga nisna. Hoi, etu to manu para mari dia la hi ase. Kile koile to gao te to brutally torture kurina mari dia la ase. Acha. Face te to, face to lobole nai. Hoi, decompose hoina ase. Pura puk pura khai kena chimdi khan, cha bagan la chimdi khan ase. Hoile bi tai la kan chinda koile khun olai kena ase to. Acha, acha. Blood clotting to ase to. Okay. Ena kurina to face muri ja para decompose hoa para kala hoi jai pare, hoile bi to alag parts to tai laga face chari dina tai la neck part para tai la pet tak to aro tai la hat khan to thik thak ase to. Eku kiba nai to. To face te to ekdam biya para heavy metal para hoile bi, khuri para hoile bi mari dise. Ena mari dia kena phelai dise na, mari na tate phelai dise na, kot te ba ki hoise moikhan eku clueless ase. Hoile bi moikhan kobole mon ja to, etu to ekdam brutally torture kuri kena murder kuri dia la ase. Ekbar para mari dibo, ena mari dia la nohoi. Tai ke sa sabke. Acha. Eyewitness moi ase, spot te jai kena moi identify kura la ase, moi la kokai la body to. Kile koile moi la kokai ase, moi la kokai ke ki ase, ki nai moi jani to. Tai la body parts te. Aro etu theng to, right theng to. Right theng te bi ekdam bruises khan ena thakise. Decompose hobole hoa la hoile bi comparing to left leg, left leg la thigh, right leg la thigh. Totally vast difference ase. Ekta ke to left theng ke to decompose hobole hoa para phuli na manu la gao to. Whereas right phale la thik hip part to etu jaga la thigh para loi kena knee tak etu la to pura kala, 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 kala kuri kena. Aro etu la hi tapor alag, face bi kala kuri kena, aro etu bi alag. Ena kurina pa la ase. To etu to, aro baki la hat sat khan to ena na nai. Hoile bi kunba kurise, ekdam biya para dukh pabo dibi koina ena kurina kuri dise. To itya tai laga brother logo kotha kuri kena moikhan details tu janibo parise. Itya main concern tu tai khan laga family members, Wango Konyak laga family members khan, itu concern authority police khan hoile bi jaldi justice investigation thik pra jai kena jaldi tai khan ke bi itu justice dilabole nimite itya tai khan appeal kuri ase. Aro itya tai khan koa hisab te tu tai laga brother Wango Konyak tu manu pra marai dia, murai dia laga hobo koi kena etia tai khan etu kotha koi ase. Etia etu laga case bi Khatkhati Police Station te registered kuri kena ase, aro tai khan etu para tak tai khan laga brother, tai laga brother ke bi etu justice, families ke bi justice, bhal pra investigation kuri kena kun pra tai laga brother ke murai dise, ki hisab te murai dise, joldi investigation tu kuri kena tai khan ke bi justice dibole etia appeal kuri ase. Aji nimite mani ase, moi Adonai Harry with camera person Johnson for Hornbill TV, Chumukedima.